Cari hair dryer murah tapi awet. Ya, ini hair dryer yang sering banget aku pakai dari channel Enco dan jangan kaget, harganya cuma 50 ribuan tapi ini bagus banget. Anginnya tuh lembut dan gak bikin rambut kita tuh jadi kasar. Dia juga udah ada 2 mode, panas dan dingin. Jadi buat kalian gak usah khawatir yang gak cocok sama angin panas. Ini tuh beneran awet ya guys. Aku udah hampir pakai ini tuh 2 tahunan dan dia masih bagus ya. Cuman agak sedikit buruk rupa karena emang sering aku bawa kemana-mana. Ini cocok banget, awet dan murah.